Moram sam obući rukavice zbog ovih otrovnih gusjenica. Ja sam spreman na svaku korak. Nema nazad. Mokar do mudanata. Dršćem. Ova loda glava. Vidi ovo. Vidi ti mokar kako me staklo u srčiku. Ovo me baš staklo u srčiku. Predivan dio se zove Monte Columbiana na vrhu Kolumbije. U srcu oblačne šume, to je planine. Nemojte me biti da idemo gore, penjemo se do vrha. Kako drče, da. Prežurate se kao mali piškina. Kolumbija je mala, nije mala, Petrak je budala. Smota se kao što Mesinska bolest me napala, ali moramo dalje, moramo nastaviti, nema druge. Tako me obučilo u specijalnim postrojbama. Evo da sam uspio sam u životu.